Assalamualaikum Bang. Nih, Waalaikumsalam. Ngapain sampai Dubai ini ya? Jadi tukang. Tukang apa nih kita hari ini? Tukang panggul, main musik juga, serbaguna. Serbaguna ya. Bawain alat musik apa Bang? Kalau kita bawain alat musik Kong Ahyan. Kong Ahyan. Gitu. Ngomong-ngomong abang dari Sanggar mana sih? Margasari.